terakhir, banyak bertanya, kenapa batuk pada anak sulit sembuh? Tanpa disadari, jawabannya ada di sekitar kita. Halo semua, aku Dokter Muda Bulan. Di sini aku akan menjelaskan terkait fenomena kenapa sih batuk pilek tidak kunjung sembuh. Tenang, aku akan menjelaskan dengan sederhana. Saat anak kita ke tempat sekolah atau tempat bermain, mereka mudah sekali tertular virus dari teman-temannya. Virus ini bisa banyak, jadi seolah-olah batuk pilek kita tidak sembuh-sembuh. Udara yang dingin, debu rumah, serta polusi membuat anak semakin sensitif. Kalau anak belum sembuh, jangan dipaksa sekolah dulu ya, nanti bisa menular ke temannya. Kalau anak demam tinggi lebih dari 3 hari, tampak lemas dan tidak mau makan minum, atau dahaknya warna hijau, segera periksakan ya. Anak-anak memang lebih sering belajar dari mengeksplorasi dan bermain di dunianya. Itu akan menunjukkan mereka akan lebih sering sakit, namun itu merupakan tumbuh kembang dari sistem imun mereka. Yang penting, kita harus tahu kapan harus tenang dan kapan harus waspada. Let's keep our children healthy and happy!